Ngarang numidang ki CHAORAKNA pung mapan lom HELAKPA adwai Silchar Dagi Mizoram amasung Churachandpur Faoraga KWAKTA TAMNA PURAKKHIBA Kwamana sing MAPHAM ADUWAIDA MATHOU TOURIBA Belas volunteer singna PHAGATPA NGAMKHRE PHARABA Kwamana sing adu MOIRANG LAMKHAI da AHING YAREKTUNA LEIRIBI MEIRA PAIBI IMA-IBEL sing da khusinaraba matung Mei Thaduna Manghankhre Silchar Dagi pusilakhiba Kwamana sing adu KWAKTA dagi MV Abdul Khalif Kauba mioi amagini hairi Kwamana sing Mei Thaba aduga mari lenina Gita Kaubi MEIRA PAIBI amana phongdorakpada Hawjek thokliba irang astel lanai mioi kharana masagi sendong kharagi damak asigumlaba makhalgi lalon itiki thabak asi makhatana tobiganu thokliba irang asna maram oiraga tampaki mapham singdagi Churachandpur da potchai pusinba amadi Churachandpur dagi su potlam kya tampaka mapham singda puthoraktanaba MEIRA PAIBI singna ahing yarektuna leiribani wafam asigi mayokta thabak tawraklabadi matungda su potlam sing Mei Thaduna manghangani manamaduna yariba makai asigumba Makhalgi thabak asi makhatana tawbigen haina gitana makhataki Moina sumba pusilakpa se koi volunteer angang singna pharaga IMA-IBEL singda sinarakpani aduna koina mai thajabani aduna KWAKTA leiriba sininaw singna kuki singa manaraga asugumba lalon bagi masagi oiba lalol itiki thabak se matungdagi amuhana tawbira noina ngasi koina apin tawjari santi phangnabagi dama aikoi laloi sinabagi dam chene ngai marak sida sumba che tawbi noina aikoina hanna KWAKTA gi muslim sininaw singda sindal lambi tawbi noina haijari